Inkundla yamatyala libala apho iinkunzi zasemthethweni zivana amandla nabo kuthiwa ngabenzi bobubi. Kwakuza kuviwana amandla ngam ke ngoku. Ndandiqinisekile ukuba yonke into iza kuchebeleza. Ndandiqala ukuzinika amathafa. Ndibona ubomi bam buyela esiqhelweni. Igugu lingaba likhulu umbombo yaqhosha. La mazwi ndandingawalibali. Bendifuna ubhuti afike yonke into isemi ngendlela kodwa kukhonto ukutya apha ekhaya. Ungasihluphi wena. Saxa sibuyayo sigqithe ngento etyiwayo nobantu. Yantle ke loo nto. Kusisithukuthezi ungabikho kwakhe apha ekhaya. Unobuntu ke khona lo mntu. Ulungile ubantu. Ingathi ndiyambona xa ebuyele ekhaya wethu. Bantu kushiye wethu sinomhle. Wesisi. Baphakama inkundla. Kulungile singaqala ngoku. Inkundla ebekekileyo mhlonipheki. Umcimbi esingawo sisicelo sebail sikamnumzana Zathu. Mhlonipheki. Igama nguJolela. Ningummeli kaZathu. Qhuba mnumzana sive inkundla imamele. Mhlonipheki. Ndiphakamela isicelo sebail sikamnumzana uZathu. Umnumzana uZathu indoda ehlonipheke kakhulu. Kwaye unekhampani ye-chartered accountant ephakamelayo kakhulu. Enye into umnumzana uZathu unonyana omncinci ogcinwa ngumalume wakhe. Bendicela inkundla inike umnumzana uZathu ibail ngezo zizathu. Ndiyabulela. Mnumzana Jolela, ingathi uyalibala ukuba ummangalelwa wakho ungumrhanelwa owenze isenzo esimasikizi kakhulu. Mhlonipheki. Ummangalelwa lo usezelivalelweni nangoku. Kodwa abukho ubungqina obuphathekayo obumcinezelayo kule nyikitya. Enye into mhlonipheki. Ummangalelwa lo usandusolokela ngumfazi wakhe. Eyosibini unonyana omncinci amshileyo. Bendicela inkundla benenceba mphe ibail. Ithini inkundla malunga nesicelo sebail? Mhlonipheke. Inkundla iyasikhaba isicelo sebail. Sinobungqina esibufumene kumphandi ukuba umnumzana Zathu lo unokunikwa ibail ingaba impazamo enkulu kakhulu kuba akakhanga asebenzisane namapolisa kwaye angaqhwesha. Unabo ubungqina balento uyithethayo umtshutshisi? Inkundla yakubiza umphandi uSargeant Mngombeni okhoyo kule nkundla. Kulungile makabizwe. Beka sela kusekhohlo apha. Uyafunga aboyo nika ubungqina boyinyaniso kule nkundla. Ukuba wenza njalo phamse sesisekunene. Uthi Thixo ndincede ndithethe inyaniso. Thixo ndincede ndithethe inyaniso.
Enkosi. Hlonipheke. Sergeant Mgombeni, andithi nguwe umphandi kweli tyala. Ewe kunjalo mhlekazi. Sergeant, uyayichasa kusini na ibail kweli tyala? Ndiyayichasa mhlekazi. Ngaziphi izizathu? Ungummangalelwa kwityala elimasikizi lokubulala. Lonto andiqondi ba unokuhlala phakathi kwabantu umuntu onjalo. Mhlonipheki, anivumelani. Le nkundla ayinabo ubungqina bophathekayo kule case. Unyanisile umnumzana Jolela Sergeant. Khawutsho ke izizathu zokuba umnumzana Zathu akanakho ufumana ibail uzawubaleka ngeziphi? Okokuqala walile kubanjwa ngamapolisa wasokolisa kakhulu. Lonto andiboni ba sinako umuntu onjalo umthemba kwisicelo sebail. Inkosi Sergeant. Ikhona eminye imibuzo mnumzana Jolela? Andinayo mhlonipheki. Ngoba Intoni? Ndibuvila ubungqina apha enkundleni. Enye into ndisalulufumana lityala mhlonipheki. Ndakuphinda ndibuye nesinye isicelo sebail xa nobungqina oboneleyo. Ndiyabulela. inkundla inenyweba yokuba nomuntu ofana nawe mnumzana Jolela. Ngako ke isicelo sebail siyakhatywa asifumaneki. Umnumzana uZathu useza ke ahlale ithuba elide apha ngaphakathi. Tyala elilandelayo. Zathu, welcome back. Jolela. Bendiqonda into yokuba abazusinika ibail. Kwabe sithi balobungqina oboneleyo kokumxhoma. Kube olohlobo na? Benditshilo nje. Akakho nto ayaziyo. Kwaye maninzi amangqina amtshonisayo. Imizamo yakho iwe phansi. Into ethetha into yobana ubantu uthembekile akasoze abaleke. Ndithembe nkosazana. Ndihalo into yenzayo. Sistrategy esi. Hayi ke xa utshoyo. Ufuna uncedo? Kahle. Funa sifuna amangqina ke. Nayo yonke into sinoyifumana. Ucinge xa singorhulumente imali asinayo. Yonke into ixhomekeke ukuthi Into ethetha ubana shem ubantu kufuneka azikhangelele azimele ngenqa elangeni. Ndafana nexhwane elivalelwe engqingweni indlela yokuphuma imgcinwa. Banikubungela ubumnyama boloyiko ingakumbi ithenjana lokuba ndingawubona umphandle kwelizwe. Yayiza kuba likhaya lam kude kube nini na eli. Hayi ke ndiyabona ke professor. Uyazi ba ndizama uncedana nobantu bona nje. Nam zawuzama kangangoko ndinako. Kodwa ke umthutshisi selethenza ukuba lingqina estate. Ube kwicala abathutshisi. Hayi, ewe. Andithi kaloku babona kwi-statement sami ndasenzayo ukuba ndandikhona ngalaa mhla beqambulisana. Kwaye ke andinothetha enye into ngoku. Hayi, khona kunjalo. Kodwa ke ungaxhali. Yabona igqitha likabantu liza kubuza imibuzo. Kwaye ke izawunika ithuba lokuba ndichaze ngokulunga kwabantu. Kulungile ke mandimbize ke. Alright, inkosi. Thembile. Nam professor uze.
Zathu! Sandra! Bona ke ndoda, sizamopha yonke izithole ezilapha. Njengoba ungafumana ngapheyile nje, uza kuba useful lapha. Awuzuhlala nje unova apha. Izabuthi, thathe le bhakethe. Kungakudala ndoda bazokuthumela kwanzazi yalunga. Uyaba ngathi ngowuhleli apha. Nina zonke izithole zalapha. Hamba. Bona apha. Akuhlelisa umbulali nje. Mala Professor Khani. Ndicela uxoxa ngoba late. Amntu enamsebenzi lonto le. Khawutsho ucinga ntoni ngale nto iqhubekayo? Yho, kubi. Ndiyamvela umnumzana Zathu ubona nje. Ibike imshawuti inkosikazi yakhe? Ndiyacinga ikho ingxaki ibikhona phakathi kwabo babini. Kuba ngamanye amaxesha ebeqhela ukutyhola nam lo athi nento yokwenza naye. Phofu, ngabi khona. Chini, khona sekusitshiwe. Thiba wena unganibuza into enjalo? Hayi ndixolele. Ndikubuza imibuzo akubuza yona umtshutshisi. Kwenzekanga ngoko kumnceda umnumzana Zathu. Nangona bengazubona amahluko kulonto. Ntolungeka ngaka. Yabona abalungileyo, ngabona babulali. Chini, sokutheni ngoku? Thiba vakala ngathumele kuthi. Noniqhubekayo kanye kawo. Ngeba ngizama ukuxhobisa wena bona nje. Imibuzo bazakubuza yona ecourt leyo. Uyabona bathanda ulenzela nzima inqina ngamanye amaxesha. Okakhulu. Kuba isitori wayiqwada. Banomsindo nayo abantu. Kahle. Kangokuba nabani loyiko xa ndimbona analo msindo. Ebekuyikisa. Kodwa ngisistory bekwada bezothinga yena ke. Uyabona ke umnikile umtshutshisi into beyifuna. Kasike nimncede umnumzana Zathu ubona nje. Ebekwada usistora. Okay. Yile nto imtyhale into ba ambulale uMr Zathu. Uyayiva ke ngubisandwa njani lento? Nayiqonda ke ngoku. Yazi into ufuneka siyenzile thina kuba sifune isebe azawubambelela kulo bantu. Kwaye wena ufuneka uqiniseke ngento oyithethayo kwaye ungabaniki izimvo zakho. Izathu. Funa ukuziqhelisa abantwana. Yabona la gqwetha ukhethileyo. Uzakucoca izithole ubomi bakho bonke apha. Phaya apho yakhona kwanjazi yaluma. Uzakonwaba. Zininzi toilets pha. Uzathi uphuma kule, ungene kule, uphume kule, ungene kule, uzathi ube yincutshe. Kodwa ngizabengelo. Uthi? Jonga, akudlala amapetyu apha. Azongodlala amapetyu, njani dinesigebenga. Wena ke? Ndingapha. Ndincede ngibone kuZathu umuntu ofuna umbona apha ngaphambili. Uzawuphinda abuyele kule nto. Iza. Ungacinga banigqibile ngabo. Bantu senza konke esinako. Nojolela uhlayise inyuka ezambunqana buzokhupha kuyo yonke lento. Kutheni ngazange ngibona nje lo? Uzakuza wena. Enye into engayithandanga ngapha kuye, indlela English ngayo i-bill application. Nalawa police ayibonile lonto leyo. Akanga ndiyithanda okwam, kodwa ngconywa nguProfessor Koyana ngoku. Khawusho, umbhatele. Ndimbhatele. Into yokuqala ayifunileyo le. Kodwa masithembe le advocate inobe yona izaba right. Advocate. Kaloku le case yakho ye-Supreme Court kwaye ujolela banokwazi ukumela khona. Oh. Xa i-Supreme Court ke ngoku ithetha uba bacinga banetyala mos. Mbombeni ucinga njalo kwaye unqanela ne-Attorney General. Likhona ithemba phofu? Kusekutsha ungabi naxhala. Uyazi ndiyithanda indawo uhleli kuyo ngasokumunye etrongweni bhetero. Yazi ngasuke ligqwetha lam wena kuba uyazazi izinto yazi. Uqhele kaloku usebenza namapolisa kwaye i-case zethu zi-end up zisecourt. Ungaxhali wena akufuni umakhokhetha weqwetha. Hayi lo mcimbi ngathi uyoba nzima ngoku. Awululanga wena ubaba nzima. Khawusho uzokuthini kangaka? Ndizathanda nje iintsukwana ezimbalwa
ndizama ujongana lo mcimbi wakho. Ndikhe ndayedwa phaya eofisini. Hayi into zihamba kakuhle. Bathi kum ukuthi mababe ngamangqina estate. Kodwa bayayazi ubumsulwa. Into etheni into kubani bangakuweke. Okay. Nozima ndiyavuya ngobukho bakho man. Kodwa ke man susixakekisa kangaka kodwa uyeke into zakho. Ndizazikhupha kule nyula ndisifake kuyo mna. Bantu. Umsebenzi wami asiyongxaki. Into endifuna uyibona ukubona uphume kuyo yonke lento. Ayinoze. Ndiyavuya ukuba ubuhlobo bam kuwe buthetha lukhulu yazi. Yezani? Ucinga uba indawo uthandanela le? Awuboni ixesha liphelile? Ucinga uba escort agency le? Yiva? Awuze ngakunyango ababhuti. Eza toilets semdaka. Sakubonisa uba sibathini abantu ababulalayo thina apha. Ndandiye ndibona ngoku ukuba kuya ngokuba kubi. Uvalo endandinalo lwalundixelela ukuba eyona mfazwe iseza. Ndathandaza ngamandla ndiyicela inkosi ukuba indiphe amandla ukuze ndingatyhafi. Ndandibulele nokuba yenze umntu ofana noNoziqhamo ukuba ayivule intliziyo yakhe kum akholele ukuba ndimsulwa. Zokuxelela into yoba abize oyena mtshishisi uphambili. Igama lakhe nguSaqhwithi. Nenkenqe leya kwaye inamava. Yazi into efuneka siyenzile ke nathi. Ufuna igqwethe linamava nelinamandla. Sakwenza njalo. Ungazikhathazi wena. Uba nje ungabeka imali phambili. Ujolelo uzoyenza yonke enye into. Wena jongana nomsebenzi wakho. Hayi khona. Anako tu ukuphola. Ndifuna uya kuyi ngoku. Khawutsho. Bamsana nini konjazi yaluma? Bamsana namhlanje. Kwaye funeka siye kuye siyomomeleza. Kuzoba nzima ukhupha lo mfo kule ngxaki asifake kuyo. Akanatyala ubantu. Unengxaki nalonto? Ingxaki yami enye i-political pressure. Abantu badiniwe ngendlela abantu ababulawa ngayo apha phandle. Kule case ke yona is a real juicy one. Ungenaphi ubantu kulonto? Professor Kani, ubantu is a lousy client. Akana memory. Akazazi uba ebephi, ngabani ixesha, ehamba nabani. He's unbelievable. Mnumzana uJolela. Yenza umsebenzi wakho. Andithi uyahlawula. Thetha nala advocate. Nikhupha abantu pha. Hayi ke. Bufuna lonto. Sakubonisa into zamehlo. Silindele lonto kuwe. Gena. Bayethe mhlekazi. Ndiyavuya into yoba uniphe ithuba loba undibone. Ndiyavuya ukukubona nami. Mhlekazi, bendifuna sidibane sentloko ngeli tyala likabantu zathu. Lamfo lo uyi-accountant. Ya, ndikhe ndalibona nami emaphepheni. Ewe. Eli tyala lungundaba mlonyeni. Andithi yobantu zathu ngabantu ababalulekileyo. Yiyo loo nto ithi mandikuchwechwele. Maxa ndiyazi into yoba uneengxakana ezithile unazo. Kodwa ke bendicinga into yoba ungalisebenzisa eli thuba into yoba ubuyele kulaa meko ubukuyo. Enye into yakudibana nomhlobo wakho wakudala uSaqhwithi. Thini? Latyakalashi. Kwaye sekulithuba sagqibela uphikisana. Ngathi zabantle lento. Singaphosanga maseko mhlekazi. Masiye ngumbona. Uvalelo kwaza sele zilapha epolice station. Ufuna nje ukumbona ngoku. Masase ndihamba nawe. Ya, unganilinda pha phandle.
Sergeant. Detective Sergeant. Good morning, Professor. Uphumile eklasini namhlanje? Ukuba ubufe, Detective Sergeant. Bungenokuvunyelwa into yoba kubanjwe umuntu engenatyala. Nyani. Ukuba bengicinga lo hlobo umhlobo wakho ngengekho phakathi. Obulele uDora, usayendaza ngaphandle kwaye noloyiko sizaphinda bulale. Ndilwenzile uphando. Wambamba, wamtshaja ngokukhawuleza. Ubantu uzigwebise ngokwakhe. Ubantu reacte njengaye nabani na? Ukuba ebemsulwa ebengenakuyikanto. Oh, come on, Mr. Mgoveni. Akunaki umthwalisa ubantu ityala ngenalo. Ndenza umsebenzi wami, imithetho yenziwa ndim. Mna into endiyenzayo inye kukuthi make sure into yoba umthetho uyathotyelwa. Ebenokuthini ubantu xa nivele nimdibanele ninonke? Ingathi nawe mos uyayiqonda uba abantu akana chance ngoku. Nonsense, Sergeant. Okanye uyayazi into yoba unetyala njengoba etyholo. Ayikho ke leyo. Enye into elityala elalikavavanywa ibe akukabikho sigwebo. Niswisile, andithi? Into endiyenzayo mna ndibamba izaphula mthetho. Emva koko umthetho uzibonela. Molweni. Ngixolo ngokuba late man. Nganye imini xa inkosi ivuma, awuthenga imoto efast kunale nayo. Uba wenze kahle kule case kabantu, uzofumana iclients ezininzi. Uthi uzithengile limousines noma zilishumi. Habe nothandi. Kodwa ke manje ukudibanisa naye nomuntu uzamnika imali. Kaloku i-advocates zesona zenza imali eninzi, not thina ze-attorneys. Advocate Ngalo, Professor Kani, Mr. Mgombeni, wayena ophethe ityala. Ningadibana naye, udale nilindile. No. Mandimbone ndedwa. Kukho iinkcukacha ndizifunayo. Mandikubonise abakhoyo, iza sel. So, together. Khawutsho ke umfumana phi lo? Sikujonga umuntu ebhakini. Uyatshisa uNgalo. Uzangimbona apha ecourt uvutha amadangatye. Uthetha uthini xa usithi awukhumbuli into yale cricket funding? Yi-alibi yakho le, kodwa uthi awukhumbuli. No, kuzafuneka wenze bhetelana kunoko. Ndizolwela ubomi bakho apha. Kuzafuneka undinika into emandisebenzele phezu kwayo. No, zama mandifondi cingisisa noba yintoni mani. Akho nto ndikhumbula kakuhle. Yonke into yayimfilipa. Ndikhumbula luzizi izithunzi zabantu sisithi phinzi. Ukufa kaDora ngokuhlatywa nokumbona elele emkhenkceni kwayenza ingqondo yam yafana nefileyo yayiminqa. Ayikho nto ndikhumbulayo ngokutu. Le alibi yakho ayindincedi nix. Kuzafuneka sisebenze, ndiyakuxelela. Atata, phela ixesha ngoku. Zathu uyahamba nodwa uyakude. Kwanjazi yaluma. Okay mhlobo, ungawarisheki. Uba khona into uyaziyo nyani ngale nto, zakukhupha phambili. Walahla ithemba. Andazi noba ndandisiya phambili okanye ndandibuya umva na. Ndanyanzeleka ukuba ukuthetha kukaNgalo ndikuthembe ukukhuthaza ithemba kum ngaphakathi.
Ngeli xesha ndandisiba ndisamkelwa ngumzi wam, kodwa naku ndimi ndinkqonkqoza umasango umzi waboni. Uphuma njani umuntu ovalele kwezi ndonga zingenalo nolunye uphawu lobomi? Kwaloo nje ziyaluma, zakha zaluma abantu. Akukho apho kunjani. Iintakumba zikhona phina. Ukuba ndenziwa inja, ndiyakusuka nam ndibe yiyo. Hayibo, anokwenzeka kodwa loo nto kum. Olu hambo ke ndandukulo apha, ndisisiwa ngapha nangapha, lwalundisa kwintsunguzi yobumnyama. Exakayo ke yeyokuba eli lizwe lethu litsha nebendilwela amalungelo oluntu kulo, lilo ngoku eli selindiginya ngokundiphatha gadalala nanjengotshaba. Kodwa ke ndafunga ukuba andizukuguzulwa eluntwini ngokomphefumlo nangokucinga. Mamela, khula ezombadla usinqimleyo. Utshone kwezo usiphetheyo. Ndabuya ngondiphathele ingubo zakho. Yes sir. Nangona mna buqu ndandiya ndisisiwa phakathi kude le kunoluntu, ndiye ndaqaphela ngokuya ndingena ukuba ngokona ndidibana nelizwe endingalaziyo nendingazanga ndaphupha nokuphupha ngalo ngaphambili. Ngaphezulu ke ndandingazi ukuba umntu uphila njani na apho. Umntu uthini xa egagana nomvandedwa wakhe? Yengcinga eyothusayo kakhulu leyo. Wenzani xa uzifumanisa ukuba uphakathi kwabantu ababekelwe bucala eluntwini ngenxa yezenzo zabo ke phofu? Baza kuphatha njani na? Ndandingayazi ke ukuba bakuthini ngumntu ofana nam. Bendisilwa nesiqu sam, kodwa ndisazi ukuba kuza kuphumelela ubulungisa. Ndiyiqondile kwantlandlolo ukuba le ndikuyo indawo enabenzi bobubi kuza kuba kubi kuyo, kodwa ndema ekubeni okulungileyo ukuthi eluntwini kuza kugqwesa ukubi. Wanjiswe namhlanje kusasa ukusiwa kanjazi yaluma. Ubantu akasifanelanga sasihoko, kwaye ndimbonile uxheleke ngaphakathi. Nozi yintoni lento uthethe ngathi lo muntu uyatyholwa nje? Ufuna ukuthini? Ufuna ukuthi ubantu netyala? Hayi nonzekaya andithethi loo nto. Nazi into endiyithethayo. Ubantu zombele ngokwakho mnqulu. Ngengamgqothanga umfazi wahambisa nomntana. Ebecimba abantu bazawucinga ntoni? Akho nto angayizamanga ubantu. UDora uphuncuke ezandleni. Ubantu ujongene nonyana wakhe, ujongene noDora. Bufuna thini? Uyivephi wena loo nto leyo? Ubantu bendixelela ingxaki zakhe. Utshone zwaphi bomini balo mfane? Awusazenza zakhe izinto, awusaphangeli. Khawunixelele ntosekhaya. Ezakho ke izinto ezikulindileyo uzawuzenza nini? Ezami izinto ndisazibekele ecaleni. Ndisajongele nalento kabantu. Kwaye ubantu ngumhlobo wam. Ndifuna ubantu athembe mna. Enozi uyayiqonda phofu lento yenzayo? Ufuna uthini ke ngoku? Ndifuna uqonda uba yintoni ikutsalela kuloo mfo. Unganixeli uba bubuhlobo kuphela, ngoba ingapha kubuhlobo le ndiyibona into. Ingaba mhlawumbi awunazi ezinye injongo? Wena umuntu umncede nxa bakho injongo? Sisi, mna ndicingela wena kuyo yonke le nto. Ndifuna iqonda into yenzayo nezizathu ezibangela uyenza. Andifuna uphela ukhathazeka ngoba uzophela usiza kum nxa ukhathazekile. Okay, ndiyakuva ke ngoku. Okay. Jona mnasekhaya, uba ufuna ndikwenze noba yintoni into, bona ndikukhaphe siye court, zawuyenza loo nto leyo. Okay? Okay, Nkosi wethu. Singavuka sizela loo nto xa selemfini. All right. Okay, bye-bye sis. Okay, Nabo lapha bonke bayasijikela ngoku. Ufuna ndithini? Iza nento ebambekayo. Bungcina. Into sinothethela phezu kwayo. Andinawo yekhodi ndingenanto esandleni. Usaqhuthi mali kananto ibambekayo. Into bucinga njalo. Bungcina bukasaqhwithi buyabambeka. Uyithatha phi loo nto le? Uyamana nomfupha ntetyala mkana Mngombeni. Ndive ngomngombeni uba eza results ezathe zibuyile kwaye zaliqinisa icase yakho. Zithini ezi results?
lenze i-DNA profile yala sample. Bafumene igazi elabeliseyimpini yakhe lelikaDora. Yo. Enye into bafumene igazi, inwele, neskin fragments zikabantu phaa ekitchen likaDora. Sisiduty le nto. Ayiphelelanga ngapha. Yaba? Fingerprint records. Yaba? Eza fingerprints kola boss olibulela iDora zikabantu. Kubana ngoku. Kubi. Uthatha uthini bakubi? Inyakanyaka le. Ko yonke lento ngibonisa yona. Akho bungqina bubambekayo apha. Kuzaba nzima ukukhanyela. Abukhanyeleki ubungqina. Uzawuthini ngoku? Uthatha uthini ba uza uthini? Amelanga ukuthi siza uthini? All right. Sizawuthini? Well, akhona sinoyenza ubungqina be-state busenje. Lafuneka sisebenze kula alibi. Yona nto sichathise ngayo le. Sawuqala phi? Well, kumele bakhona umuntu ambonayo kula cricket ngelamini. Ubantu ngumuntu oyazekayo obalulekileyo. Nabakhona umuntu ombonayo man. Kodwa kunangoku akho umuntu uzengaphambili. Akhange sizame ngokwaneleyo. Thina sithi wafika phaa ngo-12 ecricketini ngalamini. Kwaye ngo-3:30 wayesephaya. Leli xesha kanye bulawa ngalo uDora. Well, uba sinoyiprova loo nto sigqibile tyala. Mna ndizayithatha phi iproof? Sikuthi inyathafu apha. Hambi yopanda fondini. Ufuna kusebenze mna kubhatale wena? Hayi. Inonsense lo ngixelela yona ke ngoku. Andinopolisa mna. Amapolisa ayenzile indima yawo. Awufuni uncedisa Jolela ne? Ndenza lento ifunekayo qha. Kwaye awukholela ubantu msulu. Andinamsebenzi nabantu zathu mna. Into mandikuxelela yona yile. Ubantu zathu unetyala lokubulala umkakhe. No. Mina ndithi msulu. Kwaye ubantu akakho njalo. Uba nguye obulala umkakhe ngubani ke? Lento kanye kufuneka ndiyiphandile leyo. Kufuneka ngibuyele phaa kuzathu. Mhlamba ngenza nenye into engeke. Funeka sifumane oyena mbulali. Uba siyenzile loo nto siyigqibile le case. Funeka sibatyhalele ukubeni bathandabuze. We must create reasonable doubt. Sabe sigqibile le case. Wena kubusa ufuna ukukhekeleza apha ungayenza loo nto. Funeka kubekho umuntu osebenzayo. Uhambe kakuhle mhlekazi. Ubulise ubantu umhlobo wami. Ngena apha. Dibane nenye indlavini efana nawe. Kodwa. Futhi hayi. Ngoba abantu kuthiwa bayafana man. Awungoncutshe okanye ndiyaphazama. Ndingu. Bantu. Ungubantu zathu? Yabona nje. Hayi, yaman. Hayi Mfundini man. Yabona ngakukholelwa man. Khona sekwatshiwa Mfundini sinhlangane kwindawo lolhlobo. Hey, ezintwaleni ndanga. Ndikubonile bekuqondisa benzisa khange ndikholelwe ndanga. Ngokuqoqodiswa ke ihlo andinatyala. Ndanga andikuthandabuza. Wena ubekwa yintoni ke ihlo? Ndanga ndandigqwetha man. Siwabonakala izinto. Ubusoligqwetha ngoku. Kanti ndinefama encinci ndayithengayo pha apho ndifundisela khona abantwana. Kwathini ke? Angaba banqanhloko Mfundini. Bakhona nasemaphandleni na? Yo, yeke ngoba uyazi Mfundini. Le chap yafika bayandityisa imali, izinto zajikela mna ngoku. Hayi man nange. Benisithi ukrelekele nje Mfundini. Hayi, ntangam. Khayeke masiyeke le. Kantsho man. Kuqhubeka nongawo. Ngam. Zathu, khawuleza igqwetha lakho likulindile. Balungalo lo. Ewe man, khawuleza uze kulindile consulting room.
Emva kokuthetha nomfo kwelangeni kwathi qabu kum ndatsho ndazala lithemba ndalibona igama lam lihlanjwa phambi kwamanqina. Kamla uzathu. Wona ngayazi uDoro bethandana nabani? Ndambona phakathi evekini. Ndambona ehamba nomfo othile. Babethe qelele. uDora yena wayephethe iibhegi ezininzi. Kwaye imoto ababehamba ngayo andinalwazi layo. Lo mfo lo wayehamba naye wamvulela ibhegi wafaka zonke eza bhegi phaya ebhuthini. Bangena emotweni bahamba. And then kwathini? Kaloku ngithe bahamba bemka. No mfondini. Ndinike igama lamfo ohamba naye. Sho, gama lakhe. Andimazi. No. All right, wayenjani? Mandithi injena lento wena waye njengoba wayimile nje pha kude wayeze ngomva eflathele zange ndimbone kakuhle ke ngoku anakuchazela. Damn it Zathu. Akho nto ikhumbulayo nje. Uyazi kuba bonke ubungqina obulapha buyakutshonisa. Igazi lakho ligcwele indawo konke pha kwakhe. Negazi lakhe lisezimpahleni zakho. Now uyichaza kanjani njalo? Nditshilo nje kaloku kuwe kuba wandihlaba kuba wayenomsindo. Okay, slowly. Unganxami. Uweza kum ephethe imela yaqonda? Inokuba le mela leyo wayeyiphethe wayithatha kwaphaya ekitchen. Zonke izinto zenzeka ngokukhawuleza. Ndeva nje kusithi nzi engalweni yagqithela ehempeni ndamphekuza ngengalo ke ngelo xesha ndizikhusela. Mhlawumbi ke ndamnqumba apha empumlweni. Ndaza ke ngoku ndamphakamiswa kodwa andikyalela pha kude yena etyhala mna kude. Xa ndithi ndiyalisuula igazi lasuluka la ndiqaba ndonke igazi. Inxeba lawupha kakhulu mhlawumbi laya kufika ngolo hlobo phaya ekitchen. Andisakhumbuli kakuhle kuba yonke into yayiluzizi. Ingxaki yakho ke leyo bantu. Ndiza kuvumela njani ke mnye unika ubungqina pha xa yonke into eluzizi engqondweni yakho? Uza kudlakaza usaqwethi. Yakwenzela nakuxoki lakhe lakhona. Ndifuna uSargeant uMgompeni. Nangeko lacala mhlekazi. Sergeant. Ewe. Mnumzane usaqwethi andiqondanga baso ufikile. Mgompeni. Mame. Elityala ndifuna ukutshutshisa ngobulumko. 1. Ndifuna exhibits kaZathu. 2. Forensic results ngoku ndisifake ku-docket. Siyabana? Yonke into ndiyilungisile mhlekazi ibe siza kumtyoboza ngekaphuncuka apha. Mame. Akukho mntu unetyala. Ndiyafumaniseka uba unetyala. Kudala ndisemthethweni. Kwaye apha inye into esiyifuna yinyaniso kuphela. Asosiko lethu ukutyoboza abantu bengenatyala. Hayi kodwa ngiqinisekile mhlekazi ngekaphuncuka apha. Zibuqinisekile. Simqinile. Zibuqinisekile. Inene ngenene. Kuba andifuna ukhibilike edakeni. Uyandiva? Ndiyakuva baba. Uqhwanyaza nje kwemehlo kungabangela ingqina liphazama enkundleni. Kwaye andifune mpazamane inqe konke siyavana. Ityala lokubulala asondlwanyanetha. Funa ingqondo. Inyaniso leyo mhlekazi. Kwaye kusekho ezinye izitatements ongekaniki zona. Ndiyazifuna phe ofisini ngomso ngenjixukuxa. Bonibonise ze exhibits. Zipha story. Masisiya ngapha mhlekazi. Enye into ke kuzafuneka zonke zithathu zifake ku-court register yaqonda ke ukwenzela into yokuba zonke izinto zobaqalane siyavana sose. Ndiyamazi uzaqwethi uyilungisa icase yakhe. Indoda egadalala leyo secwangcweni kodwa ukholelwa enyanini. Uba ukholelwa enyanini ke ithetha uba uzayiva inyani uba ndimsulwa ke mos. Usulwa kakade. Kodwa ndebeze nobungqina bungathandabuzekiyo. Uthetha uba bangathini? Bangandigweba beyazi uba ndimsulwa?
Ixhomekeke kuthi le into abantu. Ixhomekeke kuthi. Well, kuzofuneka ndiphinde ndibuye abaphamba siye court. Sesawugqiba. Oh, bye. Kulungile. Ndafana nexhwane elisiwa exhelweni. Ingaba ukusweleka kwenkosikazi yam akwanelanga na? Ndazibona ndibekeke kwelo khondo okukwam. Ingxaki yethu ihlo sesicinga fama la magqwetha aziyonke into la. Iwesi yonto yoba sifuna zenze thina ngesithi. Kanti ke ntana izinto zibona ngohlobo lawo ekholisa bona. Nothi ngohlobo sibona ngalo thina. Mfundi, mna eyona ngxaki enkulu enkuyo yokuba andikhumbuli kwanto. Le picture benimele uba ndiyiwanika yona basebenze phezu kwayo anayo. Yazi ingxaki yakho hlo. Ndiba wona uthetha inyaniso kuphela. Kanti ke kunzima inyaniso uyikhumbula. Funeka kwendawo ilibalayo umane uthuphe into enobuxoki. Uzawubona ke ibali lakho lelidibana. Hayi ndiqonde ke umfundi le nto ithethayo. Uthetha uba mfundi ufuna ndixoke phambi kwam akholelwe. Hayi bantu. Le ndithethayo mfundi uba inyani ixhomeke kulo mntu imameleyo. Bese emntwini lo makakholelwa okanye angakholelwa. Khumbula ihlo. Abantu alo babona ngendlela yimbi esingaboniyo ngayo thina. Hayi. Ndiyakuva. Kodwa mfundi ndiyaqomba xa sowuxokile uyazibuphelela phi? Kanti xa uthetha inyani uyazazi buphelela phi? Nanso kanye lento. Ingxaki yam sizosiphela okanye ihlo. Igqwetha lakho ulibhatala noma live ngawe. Ibe weske wena ihlube lakho ulibhatala rhothi nda. Ngathi ayazi loo nto mfundi. Ifonini khawutsho man. Yintoni into amagqwetha uzawuphuca ephethe ityala lakho. Akuphethe fona ungayazi uba iyawuthi gqi ngaphi imali ngomso. Hayi phofu ngifana ngisitsho nje ntangani. Ithi gqi apho ungayazanga khona. Ole? Ndiyakuva le nto ithethayo. Kangokuba nam ndincedwa njengomntu olapha phandle. Ukuba ibe ngekho, hayi njengenifana nompha ochutywe walahlwa. Lithamsanqa ntana. Iyo. Hayi. Ulangeni wayeluqhagamshelwano kum. Kuye wayesaze ndikwaziyo nendikufunayo. Ebeyazi imvelaphi yam, into eyathi yandinceda ke ukuba ndazi ukuqhubekayo. Tyhini, ha Professor. Ubekwe yintoni le ndawo? Ingathi intoni wena xa ujule? Ngomso yimina enkulu. Anditsho? Yebani? Esasigwinti siya siza kusivalela sithatha isitshixo sisilahle kude. Bani bexela kubani basisigwinti? Professor, utheni usakholela uba kanatyala? Undazelaphi? Uyazelaphi into endiyicingayo endingayicingiyo? Jonga Professor. Ezi degrees zakho nale mfundo nayo yakho azizomnceda laa mfo. Yebani? Unengxaki ngemfundo yam? Ufuna ndibe liqaba ndifane nawe? Ubuqaba bam akunandaba, into endiyaziyo. Laa mfo uza kudada kulaa mgxobhozo wejele qha ke. Yazi ntoni? Unengxaki wena and ufanele uyazi uba ngumgxobhozo. Uba laa mgxobhozo uchitha ixesha lakho lonke phaa. Kìa, món này nha. Mà luôn. Kìa xuống phi kia. Ai quên à? Rồi ta có ai cha được cái giá phá dần lấy thì sao vậy? Malume. Damn it. Sokubona nangu tata kweli phepha. Hayi wena benza kuqalele yakha. Ufunani apha? Hayi kaloku uyakhumbula. Ngoku mamakho wemkapha wabheka ezulwini. Ndiyakhumbula. Ewe esithi uya phezulu. Uza kusilinda kona.
kaloku utata kushiyeke enyuke esihla apha ephantsi ephezulu elungiselela umama akho into ezithile. Ngoku afika abantu bamaphepha bathatha lo mfanekiso bawufaka ephepheni. Kaloku umama akho notata akho besaziwa, uyaqonda? Kodwa ke into uzawufuneka siyenze, uyabona ke kwafuneka simtatazele utatakho. Bawasemazulwini siyakucela sikuthandaza sithi Nkosi yami bana lo mntana bawo, kanti ke nomama akhe kulaa ndawo ehleli kuyo bawo, ehleli canda kwesihlanza sakho sasekunene bawo, sithi msikelele bawo, kanti ngamandla bawo sithandazela uyisewa lo mntana bawo, sithi mkhokhela phamba khona bawo, mnika amandla bawo, angalahlekelwa lithemba bawo, ngegama lakho uYesu Kristu. Amen. Sakubeka imithanazweni bantu. Hey, ndiyathemba uyawusebenza ke. Nakanjani? Ndiphelile impahla zakho ke. Ndizinikela security. Unomhle bese kulungiselela isuti yakho. Ndikuphathele nelekezi. Oh. Hayi ke. Sawudibana ekhotha qonda? Okay. Yeah. Alright, sizawusenda ukubona pha. Ubulise ekhaya va? Alright, ndizabaxelela. Yeah. Sabe ndilapho bantu. Sabe ndilapho for wena. Yema. Into ufuna uhlele nje uyacinga. Khayucinga ngohlona. Yonke into izolunga ngo. Fana. Sikenda novalo ngathi yonke lento le izawe lapha kum. Ngathi uyicinga into ba ngomso uzophuma ngaphindi buyela. Into endicingayo. Ukuya kumfazi wami nomntana wami qha. Bantu. Khawulibale bona into yenzayo futhi. Sozenzeke lona na. Noma uyenze ngoqhaka uzikhuthaza ucinde ba into ezakwenza ubheke phambili. Uyazi ukuba benikwazi ba ukuthandaza ukuthwani na ngeniguquka ngoku. Hayi ndanga. Ngani ngokusenza lonke. Good night. Dali wezulu nomhlaba. Ndiyazi bawo. Andimelanga ndifumana ngaphezulu kwendikucelayo. Incinci nje into endicelayo kuwe bawo. Inyani qha. Ayikho enye. Ndifuna kuvele inyani bawo yodwa.
imini ekade ixelwa ifikile. Ubomi bam ndabubona ingathi buxhomekeke ezandleni zamntumbi. Izinto ezasenzeka ndazibona zitshintsha ubomi bam. Eshaya bangathi limenqe. Izinto ezazindirhanqile nezinto ezasenzeka kum yabangathi liphupha kum. Ndatyhafa, ndaphelelwa ngamathemba. Izandla, xesha lakho lifikile noMekhot. Khawulezisa. Maphakame Nkundla. Mtshutshisi. Kundle bekekileyo. Le case number 727 umtshutshisi utshutshisa kule nkundla umangalelwa ubantu zathu. Qhubeka. Nkosi. Ityala bekwalona lityala lokubulala ngongekho mthethweni. Ngomhla wama-27 kwinyanga uMeyi ngo-1998 ePine Road, ePinelands, kwisithili saseKapa. Wahlasela mdaka inkosikazi yakhe uDora. Wamhlaba ngebhoso wamhlinza ngongathi ukuhlinza ibhokhwe ngenxa yaloo manxeba ngecala emveni kwintsimbi yesithathu emveni kwemini. Ngabe unetyala okanye akunatyala? Andinatyala. Ukungalivumi kommangalelwa ityala kubhalwe phansi ungaqhubeka. Kundla ebekekileyo, le nkundla iza kondlala inyaniso ithi thaca etafileni yokuba ummangalelwa uzathu ube nezizathu neenjongo zokubulala inkosikazi yakhe ngokungekho mthethweni. Oko kwenzekile yafezeka iminqweno yakhe. Igama ngungalo Mhlekazi omele ummangalelo. Thina sizabonisa lenkundla ubumsulwa bommangalelo. Sizawuveza elubala ukuba lenkundla ayinabungcino obubambekayo kwaye nesityholo abeka sona ummangalelo sobulala wayengenawusenza kuba wayengekho ngelaa xesha nakulaa ndawo umfikazi wafela kuyo. Mtshutshisi, ngabiza ingqinga lakho lokuqala. Ndiyabulela Nkosi yami. Mandibizelwe ingqina uNomhle Mathe. Nomhle Mathe. Nomhle Mathe. Nomhle Mathe. Mfungisi. Yafunga uba ubungqina bonke uzabuthetha kule nkundla buzoba inyani. Bakunjalo phambi isandla sakho sasekunene utsho emva kwam. Nkosi ncede ndithethe inyani. Nkosi ngincede ndithethe inyani.
Nkosikazi uMathe usebenzela ummangalelwa umnumzana uZathu. Ewe mhlekazi. Kawuchazele lenkundla lingakanani ixesha usebenzela umzi wakwaZathu. Anqinisekanga kodwa lithuba elide noko. Ngamazwi akho enyaniso ngabuchaza njani ubudlelwane nemvisiswano phakathi komnumzana uZathu nenkosikazi yakhe ingekasweleki? Andingetsho kuba ibengasahlala ekhaya. Ngoba kwasike kwathini? Andazi. Uthetha uthini ba uyazi? Andazi. Wawugqiba ukuhlala endlini yabo imihla nezolo. Uthetha uthini? uZathu wamgxotha inkosikazi yakhe anditsho? Utsho mos. Objection Mhlekazi. Mtshutshisi alikhokele endlini. Objection sustained. Mtshutshisi. Ndiyaxolisa Nkosi yam. Nkosikazi Mathe, ngowakho umlomo kawuchazele lenkundla ukuba umnumzana uZathu wamhambisela ntoni na unyana wakhe kokwa. Usisidora ebengasamlandi umntana esikolweni, naye ebengasabuyela ekhaya xa evela emsebenzini. Babexabana nobhuti ngalonto. Uthetha ukuthini ukuthi babexabana besilwa? Andiyazi kakuhle nam lento. Ndandipakisha impahla zomntana. Kutheni ungangibulala? Unikhuphe kule nhlungu. Sithetha lonke nto manje. Umntana uza kuva pha. Andikhathali. Indlu yami lena, ikhaya lami eli. Mandibubulele ubungqina bakho nkosikazi obungekho exexe. Ndifuna nje ukubuza ngoku. Umbuzo bemnye qha. Khawuxelele lenkundla ngowakho umlomo ukuba umfikazi uZathu wayethetha ukuthini ukuthetha ngokubulawa. Wathi ungandibulala. Aphinda athi utheni ungandibulali nje? Kutheni ungandibulali nje? Enkosi, andinambuzo. Gqwetha lommangalelwa. Londo ithetha uba umnumzana uZathu ebenovelwano ngabaqeshwa bakhe. Bahoyile nabanye abantu. Ewe mhlekazi. Umnumzana uZathu ebelunge gqitha. Nangona usisidora ebesuka benomsindo ashawutise nje. Bekungekho nto ibemonelisa yena tu. Nomhle makhe sithethe ngomnumzana uZathu. Umnumzana uZathu ebendomkelisa kakuhle. Kwaye benaye nochatha ebendinika yena emvuzweni wami ukuba ndincedisana nabantwana bami. Bekuhlalela nepension. Ewe mhlekazi, ewe. Ukhe mhlawumbi ngamanye amaxesha akungcolisa? Hayi, akazange yenze lonto. Unyana wakhe wakwamngcolisa okanye ambethe? Hayi mhlekazi. Ebemthanda umntanakhe ngathi uyamkhonza. Zange waphakamisa nasandla kuye. Kumkakhe ebenjani? Babethandana gqitha kuqala. Uzajika izinto basoloko bexabana mhlekazi. Uthetha uba apha ekuxabaneni kwabo abenomsindo ebengade abulale nditsho ke nto umkakhe? Hayi noko ayiyo nto efana nobhutileyo. Andinawo omnye umbuzo mhlekazi. Sakwethu. Nkosikazi uMathe, ndinombuzo nje omnye nkosikazi yam. Wake watsho unkosikazi uZathu kuba umyeni wakho uzambulala, waze nawe wayiva lonto yoba uza kumbulala? Ewe watsho. Nkosi yam, anawo umbuzo. Nkosi. Nqinela ngehla.
inkundla ibiza uThembi Vanga. Yaqala njalo inyewe yokucazululwa kwam phakathi kwesidlangalala sabantu. Ndandingasenabo ubomi obubobam. Into yokuba ndiqwangululwe ngemibuzo elolo hlobo kwindawo elela hlobo yandenza ndaxheleka emphefumulweni kwanzima ukunyamezela. Unkosikazi uZathu uke wafika phe officeini phambi kwabasoleka kunjalo? Kunjalo. Kwenzeka ntoni? Baxambulisana. Baxambulisana ngantoni? Imali. Nantoni? Wayecatshukisa into yokuba umnumzana Zathu emkhuphe endlini. Yintoni enye unkosikazi uZathu wayitsho? Yintoni? Nkosazana, yinkundla le. Yintoni enye unkosikazi uZathu wayitshoyo? Wathi umnumzana Zathu silemthathele unyana wakhe. Kubhetele eselethela nobomi bakhe. Kutheni ungangibulali nje? Ndibulala, unayo ingqondo? Ndibulala man, ndibulala ungikhuphe kule ntlungu ndikuyo. Yafana nje ngathi ngiphila ubomi. Man, akho umuntu ofuna ubulala wena, into endiyenzayo apha ukugcina umntana wethu ephethe kakuhle qha. Umntana wethu? Umntana wethu? Kutheni ungandixelela into yoba sewufumene omnye umntu? Ndiyamathi mana ekhona nto uthethayo. Masambe. Uthi wamva embetha. Kunjalo Mhlekazi. Inkosi yami. Anawumba omnye umbuso. Nomzana Ngalo inqeno lakho. Inkosi Mhlekazi. Nkosazana uVanga. Ungakuchazela lenkundla uba uMr Zathu wayengumuntu onjani emsebenzini? Belungeqedwe. Bokumnandi ukusebenza naye. Unexesha elingakanani uSecretary kaMr Zathu? Iminyaka nge-3 years. Phambi koko ubusenzani? Beniyi-therapist. Kuze kanjani ke ngoku ube secretary? Inje lento Mhlekazi bendifunda bucala. Utha kuyiva loo nto umnumzana Zathu nepartner yakhe bagqibe ekubeni bandincedise bandibhatalele. Ndathi ndawuphumelela ke bandonyusela. Okay besifana, makhe sibuyele kulamhla uthi weva Mr Zathu ecambulisana nomkakhe. Uthi kanene wambetha. Hayi, ndithe kwakuvakala ngathi uyambetha. Awuzange umbone embetha? Hayi. Inoba mhlawumbi weva into loluhlobo. Wase yena wothuka wacinga uyambetha. Ingenzeka Mhlekazi. Ndifuna ukuthi ke kuwe awunandiphikisa xa nisithi uMr Zathu azange akaphakamise isandla kwinkosikazi yakhe. Kangomuntu onjalo. Wena into wayivayo weva bexambulisana ecacisa into ngokugxininisa. Ingenzeka. Andinawo omnye umbuzo Mhlekazi. Inkosi yami. Inombuzo nje omnye nkosazana. Uve ingxabano into ebangele ukuba ukholelwe ukuba unkosikazi uZathu wabethwa ukuze athethe ngokubulawa. Injalo loo nto? Andinayo enye into yokuthetha nkosi yami inkosi. Kulungile, unqena ngehla. Inkundla ibiza elinye ingqina ulizongesi. Lizongesi. Uyakho next kanti bilula. Uzawuthini ke ngoku uzawuhamba? Anzilindele bani. Lizongesi! Ithi ndiyeke. Enkosi. Kawutsho ke mnumzana uNgisi. Kweyakho ingxelo othe wayinikezela emapoliseni. Uthe uyakhumbula amaxa amabini. Umangalelwa enika ubungqina obunonto kwenza nesiphumo selityala akunjalo? Ewe kunjalo Mhlekazi. Kawuncedeke. Kawuxelele lenkundla okwenzekayo kwaye nini. Okokuqala kwakungexa sasixakekile kakhulu
silungiselela i-audit enkulu kwikampani yethu. Unkosikazi Zathu walibala ukuyolanda unyana wabo esikolweni. Lokwe kwana ke yathi shwaka nje ukethutyana. Intwana yami ayikabuye esikolweni. Yo, yabona ke lo mfazi into azenzayo. Inene nyanyana ngizambulala lo mfazi. Hayi bantu. Uqinisekile ukuba umangalelwa wawakhupha amazwi athi ndakumbulala ke lo mfazi. Ewe kunjalo. Wakhona uphindile umangalelwa wasebenzisa amagama okubulala. Akunjalo? Nceda ke mnumzane uNgesi. Kawutyebisele lenkundla okwenzekayo. Unkosikazi Zathu wafika phaya ofisini kuthi waya kungena kwiofisi kaMnumzana uZathu. Yaqala ke ingxabano. Ngelo xesha ke mina ke ndandisiya kwidesk kanobhala wethu. Ndiyothetha naye kukho into endiyifunayo kuye. Baphuma eofisini kaMnumzana Zathu bengxamile bagqitha apha kuthi. Uthumvile kakuhle umfikazi sithi ungazi kundibulala.